Шупашкарти промышленноҫ тракторӗсене тӑвакан завод ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлеме пуҫлӗ. Кун пирки Трансмашхолдинг харпӑрлӑхне кӗнӗ ҫӗнӗ предприяти ертӳҫисем пӗлтереҫҫӗ. Паян компани элчисем республика правительствипе ӗҫлӗ канашлу ирттерчӗҫ. Промтрактор, ЧАЗ тата Канашри вагонсем кӑларакан завод ертӳҫин тивӗҫӗсене хальлӗхе Игорь Шпак пурнӑҫлать. Акционерсем ҫак уйӑх вӗҫӗнче пуху ирттерес шухӑшлӑ. Кун хыҫҫӑн ӑна республикӑри 3 предприяти ертӳҫи пулма шанӗҫ. Трансмашхолдинг предприяти йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ заводсене пӗрре мар ура ҫине тӑратнӑ. Унӑн программисем тӗрлӗ хулари предприятисене пулӑшнӑ. Ҫӗнӗ вӑйпа ӗҫлекен хастарсен тӗп тӗллевӗ – производство хӑватне ӳстересси тата ҫӗнӗ продукци кӑларма пуҫласси. Ҫитес вӑхӑтра трактор завочӗн парӑмне парса татассипе ӗҫ йӗрки хатӗрлӗҫ. Инвестици явӑҫтарса ӗҫлессине те тӗпе хурӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.